Potrebujeme guzik, lebo ti čítam. Paľúko. Táto vrste banda do piča. Točíme dvoje, kúkaj. Kameramáni. Lebo sa do piča, jak vodnú holu do piča. Mi ne seka to video. Ne, dobrý ide. Kúkaj tu. Jaro. Pozor. Jak te jednu priebiu. Vieš to môže? Paľúko, za ty piča do piče. Poďte Boha. Pozor, bolo patuma. Môžeme len dávať po YouTube, ime som prihlasíme, no. Čej, neboj sa, kogote. Idí do pičej. Dneska idete na YouTube do piči. Hej, mám dvoje, dávaj. Ja jem tam už zaregistrovaný. Ja mám tiež, ja pokračovania dám. Nešpí, kurva. Part 2 bude. Poďaj tu. Poďaj tu do piči, ja neviem, kurva. Poď do piče. Nošu tú tašku, čo to máš? Ja do 5 sa sníma. Nehori zač. No to Iď si ľaž tam do piči. Poďme takú do piči. Dávaj. Hroby, dávaj hrobar, dávaj hrobara tam Jaro do piča. Ja poďom. Ja toču tých dvoch, to tam tých dvoch. To dávam rukavici. Poď tu. Hrobar, dávaj. Nejdeš domu. Nejed do pičo. Pracovná doba do púce. Tu ho dá ty na vozík jak sviniu. Máme času, tady chceš žiť už. Poď tu. Ja nejedem. Poď tu. Lid. Tam mu spúchy ho. Ja nejebe skúro to. To piče. Á, už teplo mu, kúkaj. Tak, Paľunko. No ale jeho tam Petr prišiel k Jara, tyž tam daj. Daj, vykruča dajak. Vykruča, tak choď tam. Poďkak. Dobrý, on vás kamere. Arabo kamerine. On má na kamery. Arabo kamerine. Tam si do piče. Do piče, kurva. Nejdeš domu. Nejdeš, pumperľak. Ali beďarky. Bystrik. Ej do piče tam. Poviď, Bystrik. Ta jak sa ona volá? Poviď, jak sa volá ona tvoja. Piča moja. Čo už to robíte? Boba, tak to už nevládneš nič? Pracovná doba do piče perdy. Môžeš pojebať. Aj Braňovi kokon môžeš dať ti. Na YouTube bude, pana Boha. Nejdeš domov. Ta dneska budeš tu na interneti. Superstar. Má Ingrida, internet. No tam budeš na bazoši. Predám Bobara už na teho. Robí. Na dobytok ho dáme. Miasar. A jak sa volá tvoja, poviď. Ešte raz poviď, jak sa volá. Moja pička. Jak? Moja pička. A nejdeš chuju, šaj počkaj. Ešte máme času. No a čo ty za mnou dobiť, Miky, kurva, bo ak ti jednu dobiť a pôjdeš do podoka dobiť. Na pracovnej zmluvy máš do pol četvrtý domu. Tak šiť. Ešte máš čas. Nemáš čas. Nikde nejdeš. Paľunko. Jak sa volá? Daj mu cigaret, ľubde pokoj. Jak sa volá? Poviď. No, piča moja. Ostrik. Ostrieš. Ostrik. Do pol četvrtej. To dneska superstar. Nikde nejdeš do 5 piči. minút. Čuješ? No. Nikde nejdeš. Choď do piči, kurva. Nebo spoj po Braňa do piči tam. Boha vášho do piči tam. Ešte šalápiť nerob. Šalený kúkaj mu jebe. Nerob, chuju. Tak húkne teraz.
Nic spodného do piče. No, aj do piče. No ale nerob chuju. No lebo hukne. Čuješ? Nerob. Radšej tak no. Ešte do piče potom. Toto nerob, bo ty zhoriť na kokoti volos. Paľunko, zhorí ti na kokoti volos. Nechcú. Poď tu. Nechcú. Nejdeš do piči. Do piče. Na Ja sa pracovnú idem dobu. balagoval do piče. Čo ste kokoti do piče? A jak sa volá tvoja žena? Moja pička. No ale... No tá toto keď dám ja na onej. Na bazoš. Na bazoš dám ťa. To by nedám do piče, to už je vrchol. Na Facebook ho dám. Cena dohodov. Držal si. Tak mi daj, bo ja to chcípak. Ej do piče už. Ej do piče, Viktor Chorát. To je s nami, tady. Do piče, kurva! Ale toto ti nepomôže, keď položím mobil. Uvidíš do piče. Do piče, neviem mňa do piče. Mňa už boli ruka. Dávaj nazad, polím do piče. A to musíš že Bardiov jesť do piče? Hej, kurva, neovieš? Príď na poštárky. Nie, no. Poštárky? Poštárky piču trimeš. Lebo tvojemu stylu poštárku do piče, to, osobní to. Toto tú kolóniu tam. Stylu. Alebo to poznám, za to robí fejra do piče. Ale hej do piče. Trimo, Odchod do piče. či máme času, tá Tu deco. neprejde, to tu bránu. Pílku hodín jedna? To tu hradzu neprejde tu. Ani jedna. Tako je kopačka do piči. Do ohňa. S pilom na štarte. Naštartujú pilu, ale kokot brdí. No lem, nedaj mu. Líš, daj mu, ide, naštartuje. No ja zvedavý. Tá dereva Aj, vozík pôjde, pozor, 3 kola. Počkaj, Richard. Až to nejde, ako si. Na jedinku máš. Nič, benzínu asi nic. O, už lapat. No, teraz. Ej, bystri kuli tam môžeš ťahať. Ešte ani pilku neznáš naštartovať, ty chuju. Znáš? 10 minút mám. Postrik. Už kýko máš Ja už 15. mám 12 minút. Ja 8 vyšlem. Svoj tam. Poštárka Bardeo. No nič, dohodneme sa, spojíme videa. Hej, Mikołaj, daj pozor, že budeš dolo zejdeš, že budeš mať telefon. Ja si ho pohľadám. Hej. Ja Povíš. nemôžem, že ho stratiť. No. Že budeš ho mal. No ale daj ešte pol decimu. Tak už za Už nie, už pošla tam. Dejde? A to na to do pol četvrtej. Dejdeš? Ty nehrádza do piče. Priehrada. Ide do piče tam. Ide za piče tam. Ide do piče vám majú. Ja ti vadím. Rozdebiu do piče. To Vás rozdebiu, písam Bohu. sa to musí byť ešte raz také chlop No, do do piči. piče, budete čudovať. No. Takého rumpľa Boha keď lapiu. No skúr do piče. Hlápiu, kurva, ideš hori do piče, kurva. Ideš. Hlápiu, ideš hori. Hej, tu mi do kokota. Rumpľa. Hej, do piče, zase sa do piče, máš pol dvoj do piče. Nie. To, pol dvoj máš do piče, kurva. Tá de. Majú nebyl zase telefónu do piče. Idem do vozíka do piče.
Založil, vezeme dolov. Dáme ho na vozík. No, a tu bereš Mikoľa telefón? No ale potom si ho ja dám na vozík hore. Kamery. A kamery. Hej, Petre. Chceš? Á. Chvíľočku. Chceš ísť na vozík a... Máš, pohyď. Dám ťa na vozík a... Idź do piči. Miky. Pána, pohaj. Jak sa volá tvoja žena? Aha. Moja láska. Nie, nedobrý. Moja láska. Zlé heslo. Nedobrý. Všetko troje spojíme. Video. Moje video.sk i YouTube. Hildo, jak sa volá tvoja láska? Moja láska. Nedobrý je spovil. Moja láska. Nie. Jak sa volá žena? Moja láska. Tá už nepúšťame. Povíš. Moja láska. Nie. Jak nepovíš, tak nepúšťu ťa. No, Neprejdeš, len ťa v moju mŕtvodu. Miro, pozri sa do piči to. Stoja zajc. Jak sa volá tvoja žena, Dino? Moja Jak? láska. Nie. Hej. Ty povíš, jak? Hej. Celá pamäťovka pôjde. Ujo, letí mobil. Pána Boha. Do ohňa. Už nehorí nič ako Do si. ohňa. Do ohňa. Daj tu nazad do piče. Už dosť do piče. Už mám nahrávku. No, dobrý. Už stíka domu, kde ideš? Pracovná doba to počúka. Pojebať tu peru. Pracovná doba. Pojebať tu peru aj tebe samo. Ož si bo. Pracovná doba. Idete do piče. Pracovná doba, určite tvrdé. Pôjdeš na oheň. Už som tam bol. Nie, ja idú domu do piče. A zem tu pala gola do piče. Udruhoj do piče. Pracovnú dobu do pol četvrtý máš. Môžeš je pásiť. Ja nesúkam nič. My? Ja už si narízam. No ty naríš, ty pomôžeš. Tebe nevieš, by sa možno tú štyrku si jednu tam do toho ohňa, šmariu benzínu a hori. Ty to kokot starej. Ideš do piče. Ale nedáš mu rúbik za kapťa. Čom? Ani nevlážeš až ohnutý kokot Ja starej. vláďu do piče. Ja už žiadnej do piče, ide mi do piče tam. Kurvo jedna vyjebaná skurvená. Ďakujem za súvnik. Zavtra pijeme, či nepijeme?